kita kali ini akan melakukan upgrade dengan penambahan SSD dan RAM DDR4 8GB. Oke, langsung saja kita mulai. Kita bongkar. Oke, di sini ada beberapa baut yang harus kita lepas dulu. Pertama, 1, 2, di sini ada lagi, ada 3 dan 4. Kita harus lepas dulu. Oke, kita buka dulu bautnya. Lepas semua bautnya, kita angkat bagian layar ini. Tapi harus hati-hati ya, jangan sampai terjadi human error ketika melepas. Oke, setelah kita lepas baut dan kita angkat layar, maka kita buka beberapa soket. Yang pertama adalah ini soket kamera ya, dan ini adalah soket speaker. Oke, kita lepas keduanya. Kita angkat. Lalu kita buka penutup cover pelindung mainboard. Beberapa baut di sini. Kita amankan dulu layar dengan melepas bagian soket. Kita buka harddisk, fan, dan mainboardnya kita angkat karena soket SSD-nya ada di bagian bawah mainboard. Oke, langsung saja kita eksekusi. Setelah baut-baut semua kita lepas, ada beberapa baut di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 baut. Setelah kita lepas soket-soket, kita lepas semua. Lalu kita angkat mainboardnya, tarik perlahan ya. Di sini kita lihat bagian panel mainboardnya. Nah, di sini ini adalah soket untuk penambahan SSD. Jenis SSD jenisnya apa? Jenisnya adalah SSD M2. Oke, langsung saja kita pasang SSD-nya ya. Setelah kita pasang SSD ya, SSD tipe M2 solid state drive dan RAM DDR4 8GB. Oke, langsung setelah kita pasang, kita rakit kembali ke bodi mainboard, ke casingnya. Harap berhati-hati ketika pada saat pemasangan, jangan sampai terjadi short karena bisa berakibat fatal. Pasang kembali baut-bautnya ya. Oke, setelah kita pasang kembali semua baut, harddisk, fan, dan pelindung RAM, kita pasang
soket layar kembali. Lalu kita pasang pelindung mainboard, cover mainboardnya ini. Oke, kita baut dan lalu kita tutup kembali. Kita telah selesai memasang kembali layar dan soket-soket yang ada di dalamnya. Dipastikan semua permukaan bagian pinggir sini semua telah tertutup dengan rapi. Oke, sudah selesai ya. Kita tinggal melakukan pengecekan apa yang diganti, dan ini karena ini Windowsnya adalah Windows Origi, maka tidak akan kita install ulang, tapi kita akan cloning sistem dari hard disk internal ke SSD. Oke teman-teman, sekarang kita masuk tahap penginstalan. Sebelumnya harddisknya ini tadi SSD-nya udah di cloning pakai Macrium Reflex. Sekarang kita masuk ke menu BIOS, ke setup, boot manajernya, boot option priority-nya kita rubah ke ini harddisknya, ini SSD. Boot option priority-nya kita rubah ke Windows Boot Manager, arahkan ke SSD. Setelah itu, setelah berubah, kita save and exit. Yes. Ke sistem SSD ya. Kita lakukan pengecekan dan harddisk yang terdapat di dalamnya, di internalnya kita hapus, kita buat menjadi satu partisi.